Azul, azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ass-agi di ɣur-i, tebɛet-iyi-d ad nexmet la tarte au citron. Dagini acu sɛiɣ? Sɛiɣ 135 grammes, 135 grammes le beurre. Rniɣ-as une pincée de sel, tamellalt, yiwet tmellalt, rniɣ-as taɣenǧawt n sucre glace, rniɣ-as le zeste de citron. Xedmeɣ-t dagi, mélangeɣ-t akk s ubatteur, ay axir. Après, mi d-iḥḍer, yexleḍ yerkelli, ad s-rnuɣ tlata tɣenǧawin n zzit n sans goût. Tlata tɣenǧawin, trois cuillères n zzit n sans goût. Ad nkemmel ad mélanger, walit-t amek yuɣal, mi ara yili akka s ubatteur. Dagini ad s-bduɣ la farine, mi d-iḥḍer bdiɣ-as la farine, ad d-ddmeɣ, walit d'ailleurs ddmeɣ taɣenǧawt tamecṭiṭuḥt n la levure chimique, twalam-iyi-d acḥal i s-rriɣ, c'est juste une pincée de levure chimique kan, d ayagini, c'est juste kan bac akken ur neḥwaǧ ara ɣ-d-alin, c'est juste bac akken ad ɣ-teslu la pâte. Dagini la farine alamma tuɣal am la pâte n les sablés. Semḥet-iyi. Nniɣ-d am la pâte n les sablés, ad tt-iṭaliɣ dagini. Après, le moule, yal yiwen ad ixdem le moule i yesɛa. Dagini, nekk sɛiɣ wagini, ẓriɣ ur yettenṭaḍ ara ay acek-it. Xedmeɣ wagini, win yesɛan timecṭaḥ-nni, win yesɛan imḍewwer. Ya dagini, yal yiwen ad tt-ixdem akken yebɣa. Dagi ṭaliɣ-tt akk bien. Dagi bac akken ad teqɛed, walit acu d-ddmeɣ. Ddmeɣ-d, isem-is d afettus, والله ما ẓriɣ n wacu-t. Ufiɣ-t kan ddmeɣ-t-id d ayagini. Lmuhim, tkuzint. Qeɛdeɣ-tt akk dagini, ad tt-xedmeɣ akk akkagi s tferciḍt. Dagini acu i s-xedmeɣ? Rriɣ-tt s congélateur. La pâte-agini, bac akken tusmu ur tettɛeṭṭil ara. Tura win yebɣan ad tt-ixdem ṣṣbeḥ, ad tt-ixdem tameddit, ad tt-yerr s afrijidir. Nekkini acu s-xedmeɣ? Rriɣ-tt s congélateur. Dagini ad d-uɣaleɣ ɣer la crème-nni. Acu xedmeɣ di la crème-nni? Sɛiɣ rebɛa tmellalin. Rebɛa tmellalin, snat xedmeɣ-tent yerkulli, ma d snat-nni nniḍen, ṭṭfeɣ-d awraɣ-nni kan i xedmeɣ, acebḥan-nni ad t-gardiɣ. Rniɣ-as 120 grammes le sucre, 30 grammes la maïzena, rniɣ-as 150 grammes le jus n llim, n lqareṣ. Après mi d-iḥḍer, rwiɣ-t yerkulli, rniɣ-as 120 grammes le beurre. Mélangit-tt yakk qbel ad tawim ar lgaz, mélangit-tt akk di berra. Après, serset-tt ɣef lgaz, ḥadret anda d-tekksem afettus-nwen. Après, ccɣel lgaz-nni ad yili yenqes mliḥ, dawret, dawret, dawret akkagi, alamma tuɣal-awen la crème-nwen, akkagi teṭṭef iman-is, xedmet-as, ɣummet-tt, ɣummet-tt, ǧǧet-tt diɣen tagi alamma tsemḍet. Nekkini dagini ǧǧiɣ-tt ad tismiḍ. Dagini après nuɣal ar imelli-nni. Dagini imelli-nni nekkini wezneɣ-t, yeffeɣ-iyi-d 70 grammes, 70 n les grammes, iba ddmeɣ-d sskeṛ 70 grammes. Ilaq toujours ad tettqissim lqis n le blanc d'œuf-nni, i kif kif le blanc, isem-is, akked le sucre, bac akken ad terréussim di la meringue-nni-nwen. Akkagini, walit-tt d'ailleurs dagini amek i yi-d-teffeɣ, teffeɣ-d d ttewḥid kan akkagini. Walit-tt amek i d-teffeɣ. Dagini tura, le temps deg wacu d-xedmeɣ akk akkagini wigini, la pâte-nni-inu nniɣ-awen rriɣ-tt s congélateur, acu ara s-xedmeɣ? Ad tt-rreɣ ad teww. Dagini, ad tt-rreɣ ad teww. Walit dagini tsemḍet la crème-nni. Mi tsemḍet, ad tt-id-ddmem, ad tt-tafem tekres, ad ṭṭfet abatteur, mi ara s-txedmem akken s ubatteur, ad tuɣal normal, ad tefsi normal. Walit la meringue-nni amek i d-teffeɣ. Dagini, mi d-iḥḍer, ama tewwa la pâte-nni, smareɣ-as la crème-nni. Dagini rniɣ-as la meringue-nni sufella. Dagini ṭṭfeɣ-d apistolet, win ur nesɛi ara apistolet, ad t-yerr ar lfur, ad s-yecɛel sufella. Ḥadret kan ad wen-d-rreɣ d ayagi, ma nniɣ-awen teffeɣ-d d ttewḥid, teffeɣ-d d ttewḥid. Walit-tt amek i d-teffeɣ. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen. Ssarameɣ diɣ d ayen i wen-iɛeǧben. Partajit-aɣ di leɛnaya-twen ciṭṭaḥ.